When Goa Umaya Ofa Hui, Miss 5-Star Finances Company Limited. Kofu, ko lau I fetaaki na e amusi me he ngau e hiapo e whangakui, I he api uta ko keli, mo e whatuloa I he piu o tawhahi, pea omi a whai mo opo he ekukui, he kokaanga o he lala o pea uta. Na e wali akia e tongo na e wau me he ulu tongo he ve e vai o atere, pea omi o haka he api ko ofa he mo oni. I mātu anua I he sila pelua. Koe whau o teuteu I aki. Koe whau o teuteu I aki na e pelu whamatei he whangamehiktanga, pea whi ia e he whangafae. Koe tā maia me he wao whau, he funga fine tau pālangi, mo musi e sii, pea omi o tere I he talalosia o e niu momoko. Pea toki ave o tatao I he taulanga pasvulangi. Toki o hake o lanu I he vaiko niu toua, pea fola o tauaki I he funga makamisi. Pea afu kafu aki ene ea me he utufekitua. O teuteu aki ia e tofe na e ukufi me he otkine kina I he fere ai mea. Mo e huni o fonua malu. Pea omi o lanu I he vaiko puna. O teuteu I aki ia, ai whakahafhaf ki lalo aki, ai lau I whanakio, ko osi fi, aia nai tā ia o tatao I he malau o vailahi. Koku kahoa ko e hei lala ia nai tori me fu hei lala o tufmahina, mo e fu hei lala o mamana mau aho. Koku pule o tona e kufia me he matawhanga o e tainamu o paea. Pea ave o lanu I he vai ko me e. Pea ave o whakasansani. Me whaka ao taha mo e ese o pilo levu. Ko lolo milimili, ko e tori ia me he pua tori no fo. Mo e fu e whai lolo. He funga piu o tawhahi. Mo e tui na e tufi me he api ko fualu. O ngauhia I he toka mo e lolo. Kono teki, na koe nima mea aia e kwhae, koe ngauhi me feta aki, mo e kafa na e fi, me talalosia o e api ko sia lata. O tui aki e tu aniu, na e haalo me matawhanga o whangalahi. O tui fungani aki ai puek siliva, me he pae la aina, mo tamatama me toke lau mamao. Ko whasta o lunga, kono uni whakataha I ngahi vesi me ngahi mai moa a kuin salo te tupou tolu. Pena e whakahaka pe ia e hek tangata iki. Koe kau tā mea, kalap sila pe lua me hateiho. Paspasi mai mua Miss Ofa Hui, Miss 5-Star.
Ko e whamau, ko e o e pōni, whai ngata au pito. Ko Miss Ofa Hui. Pea mo e kalapsila pe lua me i hateiho. Pe, ai e ui. Contestant number 8, Miss Ofa Best 5 ko Hui. ia, ni malelei taha. I he pōni.